Nise, tha an t-àm ann coinneachadh ri neach-ionnsachaidh dealasach eile, agus tha mi cho toilichte fàilte a chur air Sarah NicDhonnchaidh. Nise, Sarah, mus tòisich sinn a' bruidhinn gu ceart, tha beagan fiosrachaidh agam an seo mu do dheidhinn. Tha thu a' fuireach ann an Glaschu, còmhla ri do chèile, do mhac agus Morris an cat. Tha thu ag obair nad neach-rianachd, agus tha thu an sàs ann am Fèis Ghlaschu. Agus coltas gu math trang air do bheatha, ach seo ceist chudromach. Ciamar a thòisich thu air Gàidhlig ionnsachadh? Well, tha mo mhac ann an MGME, so nuair a thòisich mo mhac aig sgoil, thòisich mise a' ionnsachadh Gàidhlig. So sin e, tha mi airson a bhith cuideachail, yeah, agus chan eil mi airson esan agus a charaidean a bhruidhinn agus cha robh mi ga tuigsinn, so. Tuigidh mi sin. Agus dè rinn thu airson Gàidhlig ionnsachadh ma-thà? Well, ron a thòisich esan aig sgoil, chaidh sinn gu na family learning sessions aig Leabharlann Mitchell, tro na council, agus nuair a thòisich esan, chaidh mise gu Glasgow Kelvin College, agus rinn mise an Àrd-ìre. An uair sin, chaidh mi gu Oilthigh Ghlaschu a' dèanamh am bliadhna bhogaidh. Agus sin e. Agus dè tha an sàs anns a' bhliadhna bhogaidh? Well, tha rudan as cudromaiche, 's e Gàidhlig a-mhàin, chan eil Beurla ann idir, idir. So air a' chiad latha thuirt na tidsearan, "You will not hear us speak English again." Tha e gu math trang, 's e clasaichean gach latha agus rudan eile mar club leughaidh, far a bheil sinn a' dol gu na Comhairle nan Leabhraichean, agus a' leughadh na leabhraichean agus a' bruidhinn mu dheidhinn agus tha na h-ùghdaran a' tighinn ann cuideachd agus cuiridh sinn na ceistean. So, yeah, so, tha sin. Coltas trang gu dearbh air a bheatha sin. Sin e, yeah. Agus am moladh tu a' bhliadhna bhogaidh do dhuine mar dhòigh gus Gàidhlig ionnsachadh? Yeah, moladh, moladh gu mòr. 'S e, oh, tha e gu math cuideachail son mo chuid Gàidhlig agus, yeah, tha na tidsearan just dìreach sgoinneil. A bheil thu a' cleachdadh a-nise do chuid Gàidhlig nad bheatha làitheil? Well, tha mi ag obair leis a' chùrsa sin an-dràsta, so bidh mi a' cleachdadh Gàidhlig gach latha san oifis. So, yeah, bidh, agus anns an taigh, tha mo chèile ag ionnsachadh cuideachd agus tha mi a' bruidhinn leis mo mhac agus chan eil esan cho measail air a bhruidhinn riumsa, so. Thuig sin. Agus seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a tha a' tighinn a thadhal oirnn an seo air SpeakGaelic. Dè am facal no an abairt Ghàidhlig as fheàrr leat agus carson? Well, feumaidh e a bhith sin mar a tha e, that's how it is. Air sgàth 's e seòrsa motto son an cùrsa. Nuair a bha mise air, gach turas a' cur na ceist. Ciamar a tha sin? Carson a tha sin? Bidh am freagairt, sin mar a tha e. So, 's e. Abairt gu math feumail a tha sin. Uill, tapadh leat gu mòr airson sin, agus bidh Sarah air ais còmhla rium nas fhaide air adhart sa phrògram, nuair a chluinneas sinn barrachd mu deidhinn fhèin agus far a bheil i a' fuireach. Tha Sarah air ais còmhla rium a-nise, agus Sarah, chunnaic sinn Calum an siud ann am Beàrnaraigh Leòdhais, agus abair taigh inntinneach, ach tha mi a' cluinntinn gu bheil taigh agad fhèin a tha a cheart cho inntinneach. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Uill, tha sinn a' fuireach air a' bhàta. Air a' bhàta-canàl, ann am meadhan Ghlaschu. Bàta-canàl ann am meadhan Ghlaschu. An inns thu dhuinn barrachd mu dheidhinn sin? Nuair a bha sinn a' fuireach ann an Lunnainn, dh'fhuirich sinn ann am flat air a' chanàl, well, ri taobh a' chanàl. Agus chunnaic sinn na bàtaichean a' dol suas is sìos, agus bha sinn a' smaoineachadh, "Ò, nach eil sin snog?" Agus sin e, bliadhnaichean air ais, chunnaic mi seanchas air Facebook, bàta fon a cheannach. Agus bha mi a' smaoineachadh, "Ò, sin an rud a bha sinn a' smaoineachadh." Agus sin e. Agus cò ris a bha e coltach fuireach air bàta ann an Lunnainn? Bha e spòrsail anns an t-samhradh. Feumaidh sinn a ghluasad gach cola-deug. Air sgàth cha robh mòran sònraichte againn. Ach nuair a tha e nas fhuaire no fliuch, tha e beagan nas cruaidhe a bhith a' gluasad, feumaidh tu a shuidhe a-muigh. So, tha na tìde a' tighinn ann an uisge agus na sneachd. So, tha sin an rud nas spòrsaile agus nas cruaidhe a bhith air a' bhàta ann an Lunnainn. Agus ciamar a thug sibh am bàta canàl a-nìos à Lunnainn a Ghlaschu? Chaidh sinn gu taobh a tuath a' bhaile, far a bheil an crane, bha e gu math eagalach a chunnaic na crane a' dol na bàta, an yacht-aidh againn, air a' truck agus chaidh e gu Grangemouth, far a bheil crane eile, agus, yeah, ghabh sinn cuairt gu Glaschu bho Grangemouth, tro na Kelpies, seachad na Falkirk Wheel agus na àiteachan sònraichte air a' chanàl, so. Abair slighe tarraingeach. Agus a bheil diofar mòr eadar beatha air bàta canàl agus beatha air tìr? Tha e gu math saor a bhith air a' bhàta. Tha na uinneagan air gach taobh agus tha e gu math soilleir. Tha e nas faisge na nàdar na bhith ann am flat, tha mi a' smaoineachadh. Taing mhòr dhutsa, Sarah, airson tighinn a bhruidhinn rinn mun bheatha àraid agad air a' bhàta, ach cuideachd mun t-slighe ionnsachaidh agad fhèin cuideachd.